liak kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö ɛn kuën ci mi thiak thiak. Ɛ ɣöö la process la ka go̱o̱rä. Kɛnɛ da̱ŋ rɛw tin go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bikɛ tekɛ maar ki go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ji̱ cieŋ. La na naŋ ɛ ta̱a̱ mɔ bɛɛr. Dee kɔn lar ci lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ci cäŋ 11 kä pay 5 ca cäŋ mi gɔaa kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö ca kɔn, ci kɔn ben. Kɛ ɣöö ci kɔn ben kɛ kui̱ nɛn da̱ŋ rɛw. Dee kɔn lar a liak kɛ Kuoth ala ɛn jiac rɔ kɛ background history of Cäŋkuɔth Jurɛy Kuɔth. Ala Cäŋkuɔth a gatda. Jɛn ca dap kɛ ruɔ̱ɔ̱n mi 1988. Kɛ Gregorian calendar, wi̱c mi cɔal Ŋɔɔr. Gua̱a̱th mi cɔal kɛ Bil Mankap. Mi ti kam Ŋɔɔr kɛnɛ Bayɛ. Gua̱n cɔal Moses Derɔy Kuɔth. Man cɔal Nyɛ Dhɔl.